shung shi hpe garai, marang tawn zing woi nga sai, hte htang woi shung e ni e htang na, raga htum htang ri shang hpe hka, htu htang lam ang se lawng za hpe, si hka maw hu, shawng nan lup hpung garai. Shawng nat, shawng nat ang hkang hpe, nga sang shawng shi hpe garai, mara tawn zing woi nga sang, hte htang woi shawng nu ni e htang na, raga htum sang ri shang hpe hka, htu htang lam ang se lawng za hpe, si hka maw hu, shawng nan lup hpung garai. Ni a aram e shaloi shawng nan ni, nga na masum gawng hkam hta ang shawng nat dan zang, nga shanang hta ang na, shawng nan e shawrang e, shawng na hpung hta nga sum shing e. Shawng nat, shawng nat ang hkang hpe, nga sang shawng shi hpe garai, mara tawn zing woi nga sang, hte htang woi shawng nan ni e htang na, raga htum sang ri shang hpe hka, htu htang lam ang se lawng sa hpe, si hka maw hu, shawng nan lup hpung garai. Shawng nat, shawng nat a hkang hpe, nga sang shawng shi hpe garai, marang tawn zing woi nga sang, hte htang woi shawng nu ni e htang na, raga htum sang ri shang hpe hka, htu htang lam ang se lawng sa hpe, si hka maw hu, shawng nan lup hpung garai. Ni a aram e shaloi shawng nan ni, nga na masum gawng hkam hta ang shawng nat dan zang, nga shanang hta ang na, shawng nan e shawrang e, shawng na hpung hta nga sum shing e. Ni a aram e shaloi shawng nan ni, nga na masum gawng hkam hta ang shawng nat dan zang, nga shanang hta ang na, shawng nan e shawrang e, shawng na hpung hta nga sum shing e, shawng na hpung hta nga sum shing e. Mahkawn de shang lam ma ai, de pu tau rama ni hpe kre ji yu dum sai hku re. Anhte ni lai sai bat hkan hta i, lai sai bat hta anhte ni Jinghpaw lamang, Jinghpaw ga hku na sharin hpawng galaw wa shaloi, ndai masha nnan law law i hkye hkrang la lam lu ai hpe ma anhte na lu ai shaloi, Karai Kasang hpe grai chyeju shakawn ai. Ngu jang, ndai hkye hkrang la hkrum ai masha nnan ni gaw, anhte na Jinghpaw lamang de ma matut mahkai na, mungga hkam la ai, mungga n-gun la ai lam hpe bai na lu shaloi, grau na Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai. Dai na ma, ndai gaw anhte Mawa mung de na, anhte na hpunau ni rai nga ai, hpunau ni ma lawm ai ngu na lu ai, dai na i lawm ai kun i, dai na ndai lamang gaw i lawm ai kun. Karai Kasang hpe grai chyeju shakawn ai hku re, anhte Jinghpaw lamang hpe woi awn daw ai gaw, anhte sara ni n re i, Karai Kasang re ai majaw, anhte na Jinghpaw ga hpe yu da nga jang, grai gawng kya lam grai law ai i. Rai tim Karai Kasang gaw anhte hpe chyeju jaw ai majaw, Jinghpaw ga atsawm n chye tsun ai lam nga timung, Karai Kasang gaw anhte n-gup hpe jai lang nna, anhte nawku hpung hpe jai lang nna, Karai Kasang bungli galaw taw hpe mu lu shaloi, grai chyeju shakawn ai hku re. Dai na na lamang shawng nnan Chyum laika hti yu ga. Yawhan laika, daw kaba 9, daw kaji 1 kaw na 7, anhte rau hti yu i, Yawhan laika daw kaba 9, daw kaji 1 kaw na 7, anhte rau hti yu ga. Ya shi lai sa wa nga yang, hkritung kaw nna myi kyaw ai wa langai mi hpe mu wu ai. Shaloi shi a sape ni gaw, Rabai e, ndai wa myi n mu ai shangai wa ai gaw, yubak galaw ai kadai wa rai a ta? Ndai wa rai ni, kanu yan kawa rai ni? Ngu nna san wu ai. Yesu gaw, ndai wa yubak galaw ai n rai, kanu yan kawa mung n rai, shi hta Karai Kasang a magam amu dan hkung na matu rai nga ai. Ngai hpe shangun dat ai wa a magam amu hpe shani nhtoi naw rai nga yang, anhte gun hpai lu na rai nga ai. Kadai mung amu n gun hpai lu ai shana ahkying du na ra ai. Ngai gaw mungkan ga e naw nga ai hte yang, mungkan ga a nhtoi ngai rai nga nngai, ngu nna htan mu ai. Shing nga tsun ngut jang, shi gaw ga hta myi-en prat bang nna, hkum pup galaw la nhtawm, dai wa a myi hta kya ya nna, Shilum hka lawng de sa kashin su, ngu nna shi hpe tsun dat wu ai. Dai hte maren shi sa kashin nna myi mu ai hte bai wa sai. Shilum ngu ai gaw shangun dat ngu ai rai nga ai. Anhte ni yawng hte hti lai wa sai hte maren, Yawhan laika daw kaba 9, anhte jahkring jahkring na yu ga ai mungga, anhte hku hkau ai mungga rai nga ai. Dai na ndai mungga hte Karai Kasang gaw anhte hpe n-gun nnan jaw na re, makam masham jaw na re ngu kam ai. Anhte nu hpunau ni yawng hte hkam ja nga i, ndai tawng, anhte ni ndai mung masa lam hpe yu yang i, gara hku mu lu ta nga ni i, adika i, madung hku na ndai tawng dollar manu gai rawt wa ai ni yawng chye lu sai i, dollar manu gai rawt wa na myit htum taw ni lawm ai kun ndai gaw. Dai ni ngai gaw shinggan sa na rai mari na matu hkan sagawn ai shaloi, grai kajawng mat i, manu ni wa, htam lahkawng ram lung taw majaw, langai mung n mari na bai wa ai. Langai mung n mari na bai wa ai. Ndai ram manu lung jang gaw, gara hku galaw na ta i? Anhte nu a hpunau ni ma, dollar manu rawt taw majaw, myit ru taw ni lawm ai kun i? Kaja ngang gaw, dollar manu rawt ai hte, ngai hte gaw hpa n seng i kaja ngang. Dollar manu rawt na mung myit tsang ra n re, dollar manu n rawt shi shaloi mung, Karai Kasang bausin makawp maga yam yaw sak hkrung taw n re i, Karai Kasang a chyeju de sak hkrung taw re. Rai timung, dollar manu rawt jang hpa na myit gaw tsang wa re. Madu na hkum, madu na sak hkrung lam, madu lit hkam taw n re le, Karai Kasang lit hkam taw re timung, anhte na myit gaw i ndai masa hpe hkam sha myit nga i, masa hpe hkan, masa hpe mu ai shaloi, masa hpe hkam sha ai, dai myit nga i, ngai na myit ma dai myit nga. Anhte dollar manu rawt ai gaw, ngai hte hpa seng a ta? Dollar manu n rawt jang gaw, ngai i madu hkum madu i lit hkam taw n re le, Karai Kasang she bausin taw re, Karai Kasang she lam woi ya, Karai Kasang she bau maka taw re. Ndai dollar rawt ai hte ngai hte hpa seng a ta, ngai hpa hkam sha na ta, myit malai bai lu. Dai majaw, dai ni anhte hti lai wa ai mungga hpe hti yang, kan kata kaw na myi n mu ai, hkritung kata kaw na myi n mu ai wa nga ai. Dai wa hpe sape ni mu ai shaloi, ningmu lahkawng nga ai. Madu Yesu gaw dai wa hpe mu ai ningmu nga ai, sape ni mu ai ningmu nga ai. Myu lahkawng. Sape ni gaw gara hku mu a ta? Madu e, ndai wa gaw hkritung kata kaw na myi n mu wa re nga jang gaw, shi mara grai kaba na re. Shi mara majaw re i, n rai yang shi kanu yan kawa dagam dala mara majaw re i? Dai hku san ai Madu Yesu gaw, n re, shi mung, shi na mara mung n re, shi kanu kawa na mara mung n re. Karai Kasang a hpung shingkang dan dawng na matu re, dai matu re. Jang Madu Yesu a ningmu hte sape ni a ningmu gaw n bung taw nga. Dai majaw dai ni ma anhte nu a hpunau ni ma, ya mung masa ma grai n pyaw ai, hpaga yungga ni ma grai yak hkak ai ten re wa yang, anhte ndai masa hpe gara hku ningmu hte yu a ta? Akyang kata gaw gaw gap da ai makam masham nga ai, chyeju kata gaw gaw gap da ai makam masham nga ai, amyu lahkawng nga ai. Dai hte seng na ngai ga shadawn langai tsun mayu i. Anhte gaw akyang hpe myit shang sha ni re i, chyeju hpe myit shang sha ni re i? Akyang hpe myit shang sha wa gaw gara hku re ta? Ndai wa gade majaw re ta? Gade na mara majaw re ta? Anhte dinghku hta ma dai hku re i? Ya na majaw re nga, nang dai hku galaw majaw re nga ai. N re yang gara hku ta? A, nye majaw re, ngai tawngban sai. Nye na majaw re, ngai shut sai i. Madu na majaw re yang Madu myit n pyaw ai. Masha ni na majaw re yang masha ni hpe mara shagun ai n re i? Anhte dai hku masa hpe yu na, masa hpe hkam sha ai, akyang hpe hkam sha na sak hkrung. Anhte ni gaw ndai moi Hpa-an kaw magam gun wa sara langai nga i, anhte nu a hpunau ni yawng chye na re. Ndai sara gaw ndai baw kata kaw le i, ndai baw kata kaw hka sumbu i, hka sumbu byin wa, achik zawn e byin wa na, baw grai machyi ai. Baw grai machyi na she, lani mi Korea wa mat sai i, Korea wa mat na, tsi tsi hkam la na ngu na wa ai, mai na zawn zawn e na bai grau sawng wa, hpang jahtum, gara hku di ta yang, a, sara kaba wa hkrum na na re, sara kaba wa hkrum na, sara kaba kyu hpyi hkam la na, lam madun hkam la na, ya sara wun gaw ndai gaw tsun taw nga ai, ya sara kaba wa grau tsun na re ta, sara kaba hpe san mayu myit ma nga ai majaw, sara kaba ma grai bungli shuk taw i, grai n rau ten, rai tim jahkring mi wa hkrum na, sara kaba hpa gara hku dawdan na, kyu hpyi hkam la mayu ai, lam madun la, lam madun hkam la mayu myit ma nga ai majaw, sara kaba du wa shaloi, sara wun gaw tsun ai, ndai baw hpe ga ra ai ngu tsun ai, nu a hpunau ni, baw ga ngu n loi le i? Baw ga ngu ne, anhte kan ga ai zawn n bung ai le i? Ndai baw hpe ga ai. Ngai ma ndai sara wun n re majaw, n di myit yu yang n loi i, baw ga na matu gaw n loi, htaw kata gaw rawng daw hka hpe shaw na, ndai nra i, nra hpe gara hku re, hku shaw rai na i, ga rai na i, ret ga, gara hku galaw na re anhte n chye i, rai timung, n loi grai, grai yak ai re ndai. Sara kaba gaw tsun ai, ndai hpe ga ra ai ngu tsun ai, ya gara hku di na ta sara? Dai shaloi sara kaba gara hku lam madun ya ta? Chyeju hkam sha u, dai. Ngai Myen hku tsun yu na yaw, ကျေးဇူးတော်ခံစားပါ, grai. Laman na ngai gaw, anhte na kahpu kanau ni kalang lang ma du sa wa li, sara, ya dai hku pyi ndai gara hku di na ta? A hpa hkum tsang kyu hpyi na re, ngai kyu hpyi na, Karai Kasang hpe kamsham ga. Ngai gaw dai hku aloi sha di na, lam madun ya ten ma nga, kyu hpyi ya ten ma nga. Rai tim, sara kaba gaw dai hku lam madun ya n re i? Chyeju hkam sha u, da. Ya sara ma grai n rau taw sai, chyeju hkam sha u. Ndai ga hpe anhte nu wa ni dai ni, lama na anhte ni re ga, anhte ni rai nga jang, anhte gara hku hkam na nan ndai ga hpe? Chyeju hkam sha u, da. Kyu hpyi ya mung n re i? Ga u, nga lam madun ya mung n re, lama ma lam madun ya yang gaw hkan nang ma wa mai li. Ga la, lajang la wa yang mung mai. Rai tim, chyeju hkam sha u nga shaloi, anhte ndai chyeju hkam sha mayu i? Ndai chyeju anhte hkam sha mayu ai i? ကျေးဇူးတော်ခံစားပါ nga i? Ndai ga grai sung ai ga re, anhte hkye hkrang la lam hkrum sai nu wa ni gaw chye na na re, ndai ga hpe. Chyeju hkam sha u. Dai na ma, nu wa hpunau ni yak hkak ai, kyin dut ai lam i, nga na re. Rai yang ngai ma sara kaba tsun ai ga hpe kahtap na tsun yu i, chyeju hkam sha ga, i anhte. Chyeju hkam sha ga. Anhte na myit gaw chyeju hkam sha mayu ai myit nga ai i? Ndai akyang hte seng ai, akyang hpe hkam sha mayu myit nga ai. Ga shadawn, makam masham hte ndai ana ahkya mai sai na matu lata la na i, n re yang maga mi de gara hku ta? Sara wun de hkrum na ndai ga lajang na she shamai la na i, myu lahkawng nga ai nga jang anhte gara hpe lata la na i? Myu lahkawng nga ai ngu ga, anhte nu wa hpunau ni gara hpe lata la na? Gara mahtang ya ga na matu i, shamai, tsi rung sa na matu gumhpraw ma jin jin nga taw re. Rai yang gara hku, anhte gara hku lata la na i? Ngai hpe dai hku san yang ngai grau tsun na, kyu hpyi la na i, ga lajang na re i, anhte dai hku kayau na anhte myu lahkawng re i. Hkra kaba tsun le i, htaw Karai Kasang kaw na ni sa wa timung da, Yangon de du na tsi rung sa na nga jang, hkra kaba kaw shawng sa wa ai da. Tsi rung sa na matu, ga lajang na matu, myit n gun ra ai, dai majaw hkra kaba kaw shawng sa na kyu hpyi hkam la ai, mungga shawng hkam la na she, tsi rung sa mayu ai, n rai yang, hpa rai ta? N rai jang, myit n gun n nga ai, Karai Kasang n lawm jang tsi sha timung, tsi kaw, ndai, tsi kaw, atsam n nga majaw, shawng nan mungga hkap la mayu ai. Hkra kaba kaw shawng wa hkrum na, mungga n-gun gaw la, kyu hpyi hkam la na, tsi rung sa ai ga lajang, dai hku galaw ai ma nga i. Dai majaw rai timung, chyeju hkam sha u ngu ga hpe anhte bai myit yu ga nga yang, ga lajang na gumhpraw mung n nga ai, tsi rung sa na gumhpraw mung n nga ai wa na matu gaw, gara hku di na i? Gara hku hparan na ndai hpe i? Dai majaw anhte gaw lam lahkawng nga taw jang, chyeju hpe hkam sha mayu myit n nga ai, lam lahkawng nga taw jang, maga mi de gaw anhte ga na, shamai shatsai la na re i, tsi tsi la na re. Anhte maga de atsam lama ma nga taw jang, anhte myit hta chyeju hkam sha mayu myit gaw tsa lam shadang n nga i, tsa lam shadang n nga ai. Dai majaw hkra kaba tsun gaw, chyeju hkam sha u, i, chyeju hkam sha u ngu tsun ai lam gaw, Karai Kasang bungli galaw ya na re, Karai Kasang hpe kam ga, i, Karai Kasang anhte hpe hparan ya na, Karai Kasang shamai ya na, Karai Kasang makawp maga ya na, Karai Kasang bau sin ya na, Karai Kasang lam woi ya na. Dai lachyum re i. Anhte nu wa ni dai hku chyeju hkam sha mayu i? Anhte ma dai hku chyeju hkam sha na matu Karai Kasang anhte hpe lam madun ya na re i? Hkra kaba anhte hpe ga shadawn jaw ai galoi ma dai ni du hkra matsing daw langai nga ai. Anhte gaw hpa hpe ra ai ni re ta? Chyeju, tsa lam shadang chyeju ra ai ni re i? N rai yang chyeju hte anhte na atsam de kayau taw ai hpe anhte gaw grau ra ai ni re i? Dai hpe chye na na matu, hkra gaw galoi mung anhte hpe ga shadawn jaw langai nga, gwi langai nga, gwi kasha langai. Ndai gwi kasha gaw, ndai wa shan i, wa shan tawng mi, wa shan tawng mi hpe ndai ban gaw bang na, grai sha mayu shi gaw, i wa shan. Maga mi de gaw wa shan tawng langai mi tawng sha. Tawng sha langai mi tawn da. Maga mi de gaw dollar hkying mi tawn da. Nang gwi kasha de hpe nang lata wa yang gwi gaw gara lata la na rai da, nu hpunau ni? Dollar hkying mi lata la na i, wa shan tawng mi hpe lata la na i? Shi hpe myu lahkawng jaw jang gwi kasha gaw kalang da i dai wa shan hpe, ndai she la na re, ndai she grau mu ai, ndai la na re. Nanhte gaw dai hku, dai hte bung ai, nga i, hkra kaba anhte hpe lam dun na. Gara mahtang gaw manu dan ai re ta, i? Gara mahtang grau manu dan ai wa re ta, nanhte n chye ai da, i? Anhte myi hte mu lu ai hpe anhte gaw manu dan ai, anhte gaw dai hpe lata la i? Chyeju hkam sha u, ngu ai ga gaw, gara dang, gara gaw manu dan na ta, ngu ai hpe garan ginhka na i, dai hpe hkap la u i? Dollar hkying mi gaw, dollar hkying mi rang wa gade lu mari na kun ngai man n chye i, rai timung, grai law law lu mari na re ngu shadu ai i, ya na dollar manu rawt ai hte nga yang gaw i, dollar hkying mi rang wa shan, wa shan n re i, wa gade lu la na kun n chye i, gade lu mari na kun n chye. Grai law law lu na re, rai timung, ndai gwi kasha gaw, dai dollar hkying mi a manu hpe n chye na shaloi, ya mu taw wa shan tawng mi hpe lata la re. Dai ni hte nu hpunau ni ma, chyeju hkam sha ga, i, anhte na atsam, anhte na, i, myit maw mawn ai lam, anhte na, i, myit maw mawn ai lam hpe lata la n re sha? Anhte gaw lu galaw lam, anhte a n-gun atsam nga timung, anhte a atsam gaw n hkum tsup ai, i, anhte a myit sawn sumri lam gaw n hkum tsup ai, n hpring tsup ai. Dai majaw Karai Kasang wa she lam madun ya rit. Na a chyeju hkam sha mayu ai. Dai makam masham de anhte ma sak hkrung na matu, dai ni anhte nawku hpung gaw lam madun ya taw re. Rai yang dai ni hti lai sai Chyum laika hte seng na tsun mayu ai. Ndai myi n mu ai wa gaw, myi n mu ai wa Chyum laika gaw grai law ai. Mahte laika daw kaba 20 gaw kadai nga ta nga jang, myi n mu ai mare lahkawng nga. Dai mare lahkawng, Madu Yesu hte galoi hkrum da, Madu Yesu gaw ndai Yerihko mare kaw na pru ma wa shaloi, Yerihko mare kaw na pru ma wa shaloi, shanhte gaw mare shinggan kaw nga taw, Madu e, Dawi a kasha, Madu e, anhte hpe matsan dum la rit, marawn jahtau shaloi, Madu Yesu gaw kayin yu shaloi kadai rai taw ta? Shan hkawng hpe hkum pat shingdang mu, langai wa shaga sa wa su. Madu san, nang hpa pyi, hta na marawn, daram marawn taw ta, nang hkawng i? Hpa na daram marawn taw, hpa byin yu ta? Ngai hpe hpa galaw shangun yu na daram marawn taw ta? Madu e, an hkawng myi n mu ai. An hkawng hpe myi mu mayu ai, myi mu shangun rit. Madu Yesu gaw hpa n tsun ai, grai matsan dum e shan hkawng mayu na. Grai matsan dum na, lata mara ya shamai ya ai. Ngut jang, Luka laika daw kaba 18 kaw ma nga ai. Dai kaw ma, myi n mu ai langai mi re ai. Dai wa, Madu e, Dawi kasha, anhte hpe matsan dum, ngai hpe matsan dum la rit. E, nang hpa na marawn taw ta? Madu Yesu grai bungli law ai, nang n-gup pat ta u, shi hpe pat shingdang ai. Rai timung, Madu Yesu gaw, e, ngai kaw shaga sa wa rit. Nang hpa byin a ta? Ngai hpe hpa galaw shangun mayu a ta? Ngu san yang, Madu e, ngai myi mu mayu ai. E, rai sai, na na makam masham gaw nang hpe shamai ya sai, nang na na myi mu sai yaw, dai hku shamai ya. Ngut jang langai naw nga ai. Marku laika daw kaba 8 kaw kadai nga ta? Dai kaw ma myi n mu wa langai nga ai. Dai wa hpe gaw Madu Yesu hpang de woi sa wa ai. Madu Yesu hpang de shanhte woi sa wa na, Madu e, ndai wa gaw myi n mu ai wa re. Dai majaw Madu lata kahtaw shamai ya u shi hpe. Madu Yesu gaw ndai wa hpe dai kaw galaw ya n re, taw mare shinggan e shaga mu wa. Mare shinggan e shaga mu wa na she, ma-yan hte i shi na myi kaw prat ya na he, lata mara shaman ya shaloi, nang mu lu sai ngu tsun i. Dai shaloi shi kaning nga ta? Madu e, ndai masha gaw ahpun zan ai lam hkawm taw ai da. Atsawm mu she, masha re i, ahpun re shi, atsawm n pra shi i. Madu Yesu kalang bai lata mara na lahkawng lang i, lata mara shaman ya shaloi, asan sha mu lu ai. Gara gaw ahpun re ta, gara gaw masha re ta, asan sha mu lu sai i. Dai majaw Madu Yesu gaw ndai myi n mu ni hpe shamai ya shaloi, langai hte langai n bung ai i, langai hte langai n bung ai. Lata kahtaw shamai ya ai, i, matsan dum let nang mai sai yaw n-gun jaw ai, i, lahkawng lang lata mara ya, amyu myu nga timung, myi n mu ai ni kaw na gara wa gaw grau chyeju hkam sha ta nga yang, dai ni anhte hti lai wa sai. Yawhan laika daw kaba 9 kaw na myi n mu wa grau hkam sha wa re. Miat Marku laika daw kaba 8 kaw na myi n mu wa gaw, masha gaw ahpun zan ai lam hkawm ma wa ngu shi tsun ai. Rai yang, ahpun gaw kaning re re ta hpe shi mu ga n re i? Shi mu ga majaw, masha gaw ahpun zan ai lam hkawm ai ngu tsun ai le i? Shi n mu ga wa re yang, shi dai hku tsun nan re. Yang, ndai lachyum gaw hpa ta nga, shi moi myi mu ga, di myi n mu mat majaw, ya bai myi bai mu wa shaloi, ahpun hte masha hpe shi gaw n chye garan taw nga i? Lama ma, hkritung kaw na kalang ma myi n mu ga wa re yang gaw, ahpun ngu gara re hpe shi chye na n re i? Chye na n re. Hpa re hpe shi ningmu mungkan de seng na shi hpa hpe chye na n re. Dai ni anhte hti lai sai, Yawhan laika daw kaba 9 kaw na myi n mu wa, hkritung kaw na myi n mu wa re. Ahpun gaw namlap gaw asit re i, namlap na nsam gaw asit re ngu tsun yang, asit gaw gara re ta shi chye na i? Ngu hpunau ni, n chye i? Asit gaw gara re ngu shi n chye i? Hkala i, ndai hkala mungkan shi n chye. Hpa majaw yang, shangai wa kaw na sin mak taw majaw, shangai wa kaw na n mu majaw, shi hpa n chye. Madu Yesu hte hkrum ai shaloi, shi hpe Madu Yesu kaning nga ta? Ndai ma-yan de ga gaw mahtawn i, hkumbup galaw na myi chya na, taw shi lawm de sa su, wa kashin yang nang mai na re. Rai yang, ndai dai ni anhte mungga hti shaloi, grau na myi n mu ga ai wa i, mahkrum matup n nga ai wa hpe Madu Yesu grau na yak ai bungli shangun ai zawn nga, n hkam sha i, ngu hpunau ni. Myit na myi n mu ni gaw moi mu lai wa sai rai timung, n mu mat ai majaw mawhpyi galaw na nga taw li. Mu, shanhte gaw mu ga, ningmu de seng na shanhte chye ai. Rai timung, ya ndai Yawhan laika daw kaba 9 kaw na myi n mu wa kalang ma n mu yu ga shi, shangai wa kaw na n mu yu ga wa re majaw, grau yak ai wa hpe Madu Karai Kasang gaw, Madu Yesu gaw, kalang na lata kahtawk la shaman ya mung n re i, shaman ya mung n re. Mayat na htaw ra shawng na ni hpe gaw, dai hku sha i, lata kahtawk na shaman ya, grai loi hku galaw ya. Rai tim, grau sawng ai wa hpe hpa na Madu Yesu gaw grau yak ai bungli shangun a ta i, dai ni anhte dai hpe. Ndai hte seng na ngai mung nau n chye na wa. Rai timung, mana ngai ndai Chyum laika hti shaloi, ndai Madu Yesu na tsawra myit grau lu hkam sha ai. Myi n mu ai ni kaw na Madu Yesu a tsawra myit grau nna lu hkam sha wa gaw, ndai wa rai nga ai, ndai wa rai nga i. Anhte naw hpunau ni ma, hkye hkrang la Madu ngu sai rai timung, yak hkak ai lam ni i nga kun? Yak hkak kyin tut ai anhte gara hku myit a ta? Hkye hkrang la lam lu sai hpa na, yak hkak kyin tut ai lam nga ta? Karai Kasang hpa na n bau sin a ta? Karai Kasang hpa na n shaman ya ta? Kalang lang ngai ma dai hku myit ung ang ai ten ni nga wa i? Rai timung, anhte dai hku myit ra na n re i? Anhte na myit ai, myit maw maw ai lam hpe anhte gaw gale na myit ra i? Hkye hkrang la lam hkrum nna, grau na yak hkak wa n re i? Gara hku myit ra na ta nga jang, yak hkak ai wa re majaw, Karai Kasang hkye hkrang la lam jaw ai re n re i? Yak hkak ai wa re majaw, Karai Kasang gaw hkye hkrang la lam jaw ai re i? Ya ndai zawn re yak hkak kyin tut wa na wa re majaw, madu na atsam hpe madu n mai kam ai wa re majaw, Karai Kasang gaw jau na hkye hkrang la lam jaw ai re nga hka. Anhte na myit ai lam gaw dai hku gale ma wa i? Hpa na yak hkak a ta, hpa na yak hkak a ta, Karai Kasang gaw hpa na shaman chyeju n jaw a ta ngu myit ai n re sha. Ngai gaw dai hku yak hkak ai wa re majaw, Karai Kasang gaw ngai hpe hkye hkrang la jaw ai re nga hka. Anhte a myit mang ai lam gaw dai hku re ma wa ra. Dai ni hti lai ma sai, dai na hti lai ma sai Chyum laika hta, Madu Yesu gaw tsun ai, shi na mara majaw n re ai, Karai Kasang a hpung shingkang shadan dawng na matu re, dai majaw, Karai Kasang shangun ai bungli hpe shani aten hta ngai galaw ra na, kadai mung bungli n galaw shana aten du wa na re, ngu tsun ai. Shani aten de shana aten tsun ai. Madu Yesu gaw gara aten hpe galaw, bungli galaw na, shani aten hta bungli galaw i, shani aten. Shani aten gaw gara aten hpe tsun na ta, anhte naw hpunau ni? Shani aten gaw Madu Yesu a aten hpe tsun ai re i? Madu Yesu a aten gaw shani aten re. Nang shana aten gaw gara aten re ta? Shana aten gaw ndai dinghta ga, anhte nga daw aten, hkying ten gaw shana aten re. Chyum laika akyu mi shawng hti u ga daw i? Petru laika daw kaba 5 kaji 8, Petru laika daw kaba 5 kaji 8. Nanhte htau li htau la rai nga mu, amat ja nga mu, nanhte a gumlau, anhte a gumlau ngu ai nat gaw kadai wa hpe mahtang mayu kau lu na nga nna shabam ai hkanghkyi zawn ningwan kahkrang hkawm nga ai. Ndai gaw kaning nga ta? Amat ja nga mu i, Jinghpaw hku gaw, amat ja nga mu. Anhte hpe mayu na matu ni, hkanghkyi zawn re, nat wa gaw shabam taw nga ai, ningwan taw nga ai. Rai yang, Myen laika kaning nga ga yang, တမာတတိရှိပြီးမှ မအိပ်ဘဲ စောင့်နေပါ nga i, n yup ai sha la taw u. English laika alert nga i, alert nga gaw myit Jinghpaw hku hte maren i, maja nga mu, maja nga mu. Myen gaw, n yup ai sha la taw u, da. Hpa majaw nga, ndai dinghta ga gaw, shana aten re majaw, shana aten re jang, anhte gaw hku byin na, ahtu hkra ai, galau taw ai, lam tam wa ai, yup nga wa ai i, shana aten gaw dai re, n mu lu ai shaloi, yup nga wa, yup yu wa. Dai majaw, shana aten shaloi, anhte hpe i mayu na matu hkanghkyi gaw ningwan hkawm taw nga ai. Dai majaw, i maja nga mu ngu tsun ai. Ndai dinghta ga a ahkying ten gaw shana aten re ai majaw, anhte hpe maja shangun ai rai i. Dai yang matut na, Chyum laika bai hti yu ga. Htesaloni laika daw kaba 5, daw kaji 5, i, Htesaloni laika daw kaba 5 kaji 5. Kaning rai nme law, nanhte nlang hte gaw nhtoi a kashu kasha ni hte shani a kashu kasha ni mung rai nga myit dai. Anhte ni gaw nhtoi a kashu kasha ni re, shani a kashu kasha ni re, shani a kashu kasha. Shani gaw kadai re ta? Nhtoi gaw kadai re ta? Matut na Chyum laika bai hti yu ai i. Yawhan laika daw ba 8 kaji 12. Yawhan laika daw ba 8 kaji 12 hti yu ga, dai re ai majaw, Yesu shanhte hpe bai tsun mu ai gaw, ngai gaw mungkan ga a nhtoi rai nga nngai, nye a hpang hkan nang ai wa gaw nsin hta n hkawm sa lu na ra, hkawm sa lu na n rai, rai nna, asak a nhtoi lu la na ra ai, ngu mu ai. Yesu gaw, i, mungkan ga a nhtoi re ai, ngu tsun ai. Anhte gaw nhtoi a kasha ni re, shani a kasha ni re ngu myit chyum laika gaw tsun wa sai hte maren, Madu Yesu gaw mungkan ga a nhtoi re. Nye a hpang hkan nang ai wa gaw nsin hta n hkawm sa lu na, n hkawm n sa lu na rai nna, asak n htoi lu na, ngu tsun ai. Madu Yesu gaw mungkan ga a nhtoi re nga jang, mungkan ga hpa byin taw lachyum rai nnu hpunau ni? Mungkan ga sin taw majaw n re i? Sin taw majaw shana re, shana aten. Madu Yesu gaw grau bungli galaw ai, shani aten hta galaw ai, shani. Madu Yesu a hpang hkan nang ai wa gaw nhtoi hta n hkawm n sa, htani htana asak lu la na re ngu tsun ai. Dai majaw, anhte nu a hpunau ni gaw nhtoi a kasha ni re, shani a kasha ni re i? Shani a kasha ni re. Dai majaw anhte gaw dinghta ga ntsa nhtoi a kasha re ai majaw i, jum ni re ai i, nhtoi ni re ngu tsun ai. Dai majaw, maja nga mu i, shana gaw yup nga chye, anhte yup nga wa i, n dum n dam. Satan yup nga ai wa gaw, Satan a lusha rai masai i, hkanghki a lusha rai masai, yup nga ai wa gaw. Yup nga ngu hpa bai tsun a ta i? Mungga hpe n dum ai, mungga hpe n kamsham ai wa i? Mungga hpe n hkan nang ai wa, yup nga ai wa hte bung i? Dai majaw, dai ni, ndai myi n mu wa gaw, Shilawm hka lawng de gara hku sa na i? Dai majaw Madu Yesu gaw sa u ngu tsun ai shaloi, Madu Yesu gaw lit hkam ya re shi hpe i? Nhtoi re Madu Yesu gaw lam madun ya na re. Nhtoi a kasha, anhte dai ni nhtoi a kasha re, shani a kasha re majaw, myi n mu wa Shilawm hte sa shaloi, gara hku sa na anhte n chye timung, Karai Kasang lam madun ya na re. Ndai Chyum laika gaw, i, Myen hku nga ati aja ka da lahkawng nga ai, langai mi gaw hpa da nga jang, ndai wa gaw hkritung kaw na myi n mu wa re, i, ngu jang, hpang jahtum ga hta myi bai mu ai, dai gaw ati aja ka da re. Gara hpe ati aja n ka da nang, shi Shilawm hka lawng de sa na matu gade ram tsan ai ta? I, dai hpe n ka da ai. Gade ram tsan ai ngu hpe Chyum laika gaw n madun da. Dai majaw ngai chye mayu na ndai hpe, ndai Wikipedia i, Wikipedia website kaw ma tam yu shaloi, ndai gade ram tsan ai ngu hpe n ka da ai. Madu Yesu hte shi hkrum ai shara de, ndai Shilawm hka nawng ram tsan ai ta? Ndai myi n mu ai gara hku na hkawm mawa ta? Ngai ndai hpe sagawn yu shaloi n nga ai, n mu ai, maram ai sha nga ai, gade ram tsan ai ngu shanhte Yerusalem de nawku htingnu hte Shilawm hka lawng gade ram tsan ai. Madu Yesu gaw ndai Yerusalem re gaw mungga tsun ai nga jang, dai gaw hkrum na kun, ndai myi n mu wa hte, dai hku maram na, shanhte gaw ndai gade ram tsan ai ngu hpe maram ai sha nga ai. Ndai Chyum laika gaw ndai gade ram tsan ai ngu hpe n madun da. Dai ni nu a hpunau ni hpe ma tsun mayu gaw, gade ram tsan ai ngu ahkyak n re i, Madu Yesu na matu. Gade ram tsan ai ngu ahkyak n re, Madu Yesu gaw du hkra lam madun ya na. Gade ram tsan ai ngu hpe madung tsun mayu ai n re. Sa u nga jang, Madu Yesu gaw du hkra lam woi ya na. Dai ni anhte nu a hpunau ni a asak hkrung hta ma, anhte hpe Madu Yesu sa shangun ai Shilawm n nga i? Nu a hpunau ni a Shilawm gaw gara kun? I, ngai na matu Shilawm gaw Taunggyi re, i, ya ngai Taunggyi mare kaw magam gun taw majaw, nye na Shilawm gaw Taunggyi re, Taunggyi sa su. Rai yang, myi n mu timung, lam n chye timung, i, kadai gaw lam woi na ta? Anhte gaw nhtoi a kasha re majaw, Karai Kasang gaw lam woi ya na re. Shani a kasha, shani kadai bungli galaw ta? Madu Yesu galaw taw majaw, anhte gaw nhtoi a kasha, shani a kasha re majaw, myi n mu timung, Madu Yesu gaw lam woi ya na. Rai timung, anhte ahtu ai ten ma nga na, hpang jahtum yu ga nga jang, ahtu na galau taw na, baw hpye mat ai i, lata taw mat, lagaw kayawng mat ai n re i, ahtu ai ten mung nga na, rai timung, hpang jahtum gaw myi bai mu na bai wa ai. Ngai grai law tsun myit tim, aten hpring masai i ta na. Dai majaw, nu a hpunau ni, anhte na Shilawm gaw gara re ta? Nu a hpunau ni langai hkrai, langai hkrai a Shilawm nga na re, Shilawm hka nawng. Shilawm kaw du jang, Karai Kasang gaw yawng hte anhte hpe, anhte mayak manghkang, ana ahkya yawng hte shamai shatsai ya na re, Karai Kasang hpung shingkang shatan sharawng na re ngu. Myi n mu ai wa gaw, ndai nta kaw na, Htawra nta de sa lam kabi n loi n re i? Myit shanhte gaw gade ram tsan ai ngu hpe sawn taw ai i? Chyum sara ni gaw gade ram tsan ai ngu hpe sawn taw timung, lama na anhte ndai nta kaw na, htaw htingbu nta kaw sha myi pat na sa na rai langai wa la u, nya mi n loi le i? Anyi sha rai timung n loi. Ndai shi lawm mu gade ram matsan na re, anhte n chye timung, Chyum laika kaw ma ndai gade ram matsan ai ngu n madun da timung, titi jaja madun da gaw, shi gaw shi lawm kaw du na myi kashin nna bai wa ai, myi mai sai wa ai. Anhte nu wa hpunau ni ma, anhte na shi lawm nga na re, dai kaw du hkra Karai Kasang lam woi na re, lam madun na re, Karai Kasang anhte hpe bungli galaw na re, ngu dai na, ndai mungga hte daram n-gun lagaw jaw mayu re, Karai chyeju kaba sai, akyu hpyi la ga. Karai Kasang wa e, nang wa hpe chyeju shakawn ai, Chyum laika hta, Madu Yesu dinghta ga ntsa sa wa shaloi, myi n mu ai masha law law hpe Madu Yesu gaw shamai shatsai ya wa ai. Dai myi n mu masha ni hta na grau nna chyeju hkam sha ai wa gaw, ndai Yawhan laika daw kaba 9 kaw nga ai, hkritung kata kaw na myi n mu wa re, Karai Kasang wa e. Dai majaw, shi gaw shi lawng de sa na matu Madu Yesu lam madun ya ai, myi mu na matu yawng hte azin ayang, shi lahkam htawt ai jahku hta, Madu Yesu gaw lam woi ya chyeju hpe lu hkam la ai re, Karai Kasang wa e. Dai majaw, myi n mu ai ni hta na shaman chyeju law dik htum ai wa gaw ndai wa re. Dai ni anhte hpe Madu Yesu gaw ndai mungga hte lam madun ya shaloi, anhte gaw myi n mu timung, Madu Yesu gaw shi lawm de sa u nga shaloi, lam woi na re. Dai ni Chyum laika kaw tsun da hte maren, Madu Yesu gaw shani nhtoi hta bungli galaw re, Karai Kasang wa e. Anhte gaw nhtoi a kasha, shani a kashu kasha ni re ai majaw, anhte myi n mu timung, nhtoi rai nga Madu Yesu gaw anhte hpe lam madun ya na re, anhte hpe lam woi ya na re. Satan gaw ndai shana, nhtoi shana ahkying ladaw rai nga ai mungkan ga hta, anhte hpe yup nga shangun nna, n dum n dam rai nga shangun nna, anhte hpe mayu na matu ningwan taw rai timung, dai ni ndai mungga gaw anhte hpe nhtoi a kasha re ai majaw, Madu Yesu gaw anhte hpe lam madun ya na, anhte hpe bausin ya na re ngu kam ai Karai Kasang wa e, anhte Jinghpaw lamang hpe ma dai ni du hkra lam woi ya majaw chyeju shakawn ai. Dai ni myi n mu wa shi lawm hka nawng de du hkra Madu Yesu lam woi ya zawn, anhte Jinghpaw lamang hpe ma, ndai Jinghpaw lamang kaw shang lawm na nu hpunau ni yawng hte hpe ma Karai Kasang, anhte lahkam htawt sa langai hkrai, lahkam hkam ai jahku hta Karai Kasang wa matut na lam woi ya rit, bausin ya rit, makawp maga ya rit. Anhte Jinghpaw lamang hpe jai lang na matu na mungga hkaw tsun lu na matu Karai Kasang wa shaman chyeju jaw bang ya rit. Dai kaw shang lawm na nga nu hpunau ni yawng hte hpe ma, anhte hpe Madu Yesu sa shangun ai shi lawm kaw du hkra sa nna, Karai Kasang wa bungli galaw ya hpe, shaman chyeju hpe hkam la lu na matu Karai Kasang wa matut na lam madun ya rit. Ahkying ten jaw ai Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai. Yesu mying ningsang hta kaw na akyu hpyi Karai Kasang hte wa e. Amen. Yawng hte hpe grai chyeju kaba sai.